Y a hard hat. Este es otro OG mapa de los tiempos de antes. ¿Qué te digo una gran puta? Shots. Este mapa es Modern Warfare original, ¿verdad? Yes. El primero. Tomaso, yeah. Team deathmatch. Here they come. Crisco Attack. time! Uf. Oh my god, let's get my first kill. Esto es una quinceañera. Quinceañera. Uf. Papi Toti. Ya, tío. Ya mapa. Diablo. No, you made the first kill. Oh, yes. Ah, me Very maté a mí. sometimes. You hate me sometimes? Uf. Oh, you did someone hate, boy. Hate me, please. Claro. Bueno. Era atrás mío, what the fuck. Yo pienso que me matan del frente, pero... What the fuck? Ah, maldita fucking sea. I don't know. Ya lo vi. Ya lo vi. Ya voy arriba. Puedes tu pistola atrás también para disparar contigo. Diablo, vete. Oh, blue. Ok, yo creo que ese tipito me ayudó ahí. Ay, Dios mío, había una voz sin ver ahí. Bouncing Betty. Papi, en la misma Realmente, huevo. Come on. Respawn. Ay, Dios mío. What the fuck? Oh my god. Cambio la fucking mirilla porque aparece el tipo. Oh my god. Diablo, mala hora hizo eso. So lucky, dude. Oh man, that shit was funny. You got to do. Carajo. What the fuck did you do, Crisco here? Fuck that shit. Ah, tengo como 3 en mi lado, loco. Enemy UAV overhead. God damn it. Fuck. Hombre, quiero mandar y te acabo de... Oh, sorry si te robé eso. Ese carajo le da las balas y ¿dónde puse las balas? No, chaval. That's... I don't know, just a fancy play. Yo le pagué el más incompleto y yo con 3 balas te jodan. Ya, literal. Me ha pasado eso mismo. Yo dándole ya los 3 primeros tiros, ellos te dan los 3 de ellos y te matan tan rápido. Papi, te dan Target PO. Good copy. UAV. Literal. Mierda. Literal. Bitch, suck on this rocket launcher. Ah, shit. UAV is out of fuel. Returning to Mira resupply. este cabrón. Mano, qué malo que tu fucking pierna no se te salió de ahí. Carijo. Estos bastardos camperos, man. Ay, maldita fucking C. Tengo que estar dejando de sacar las rockets. Es puro chiste. We're halfway there. Keep going. We're halfway there, huh? Ya que los embustes están... Enemy UAV overhead.
Diablo, gracias, tipo. Me salvaste ahí. Now where's the fuck? Hay una ahí. Well, no sabía si me está diciendo a mí o a ese que no. No ahí. Están matando. Ay, Dios mío. There we go. Mata uno ahí. Uf, coward. ¿Cómo me cogió? Oh my god. Texas ahí. Ah, maldita sea. This game is... This game is bullshit. I know, dude. Linda puñeta, estos cabrones. Oh shit. Diablo, por dos lados, carajo. Ay, Dios mío, que hay un cowboy aquí camping otra vez. Sea Dios, qué jodie. ¿Qué carajo? Diablo, yo no podía ver ese tipo. Me dio, diablo, mira dónde está. Está tan fucking lejos. What the fuck? Diablo. Bitch! How'd that feel? Ah, otra vez fucking cowboy este. Fucking son of a bitch. Papi Cowboy Bebop. Fucking cowboy. The fuck your whore. I got a grenade for you. Yes. Uf. Feel happy. Este juego está cabrón, loco. Ellos crean un smoke y esto puede Allied ir a UAV defensa overhead. porque no lo puedes dar a ellos. El tipo con iron sights. En serio, wow. Y Oh my god, how did they know? How did they know? How did they know? Allah. Dude, son los pasos. Aquí los pasos se escuchan heavy. Todos los pasos, yo estando les escucho, pero estos cabrones no. Mira que embuste, diablo. Eso era para joderte las jodidas rodillas. Diablo. No me jodió Mira, mira, el Cowboy cabrón eso. después de muerto me disparó esa mierda. Ay, cabrón. Ay, mira, vete por el carajo. Vale, le di un hit marker. Le di dos hit markers, vete para el carajo. Oiga, me cada rato me hace un gangbang, dude. Uf. God damn it. So, espérate, so que tú eres Piper Perry. Eso lo mejor. Ya murió este. Oh shit. Qué cool. ¿Dónde Oh, estaba no, ese vaya. tipo? Enemy UAV overhead. Chacho, yo ni sé, man, pero yo sé que murió Kevin. What the fuck? A ver. Oh my god, se me olvidó que claro. Se me olvidó que el tipo ahí decidió que me esperaba ahí. What the fuck? ¿Cómo carajo me mató? Why not? Why not? Este fucking juego. We're falling behind. Regroup. Madre mía. Enemy VTOL in the AO. Ah, qué cool. Yo me voy a esconder, fuck that. The lead is ours. Keep pushing. Hablo. Allied UAV Uno overhead. más, uno más. Chacho. Y ahí está. Yes. Ya. Objective complete. Uy, Very good. neta. We pulled it off. Ah. Cacho, va ese boost ahí del final. Vete por carajo. Clip that. You have to clip that. Vete por carajo.